Dino, ini katong. Hari Rabu. Antua su bayar beta mengabu. Tadi bubar-bubar saja. Oh, Benteng seng maeng lai. Langsung antua transfer uang. Benteng. Awas. Oh, transfer. Ini transfer dulu lagi ke nomor rekening. Berapa? 3 bulan tuh, bulan kedua tuh enggak, bulan pertama yang katong mau jalan. Tapi ambil hari Rabu. Bukan hari Senin lai. Senin, iya, Senin kamong to, katong baku tukar. Iya. Berarti Rabu. Barang kan ini kalo maeng istirahat satu hari masih cape, seng bisa. Abis maeng Minggu, Jumat maeng Minggu. Iya, Jumat. Seng, Rabu. Kamis istirahat, Jumat maeng lai. Iya, iya, Lutfia e, nonton sa tarus. Makanya jang talalu banya alpa. Iyo. Seng, biasa. Kalo katong silang itu kan biasa kalo jam 4 kan hari Selasa. Lalu kamong pung hasil rapat baru-baru yang kemarin? Hari itu belum rapat, balong tau keputusan. Harus datang dulu, baru beta sih. Nah, kunci, Om. Ini tuh pegang kunci. Seng bisa minum lah. Di luar situ.